Yeah. Are you guys hungry? Very good, Jay. Hey, send chong marmak the grossungo. I'll get it. Hey, bring donuts. You need to go to the house. I'll get it. I'll get it. Азыр алыш керек бір отау срочно. Ой отыр е, мен пісілік албайсың ол. Күзінді алшы ай. Ей. Күзінді алшы ай соткан ай. Ақша олғанды. Я. Азыр ел алам. Инсан ғана сәрлі келді. Ирдағанды білесің бе? Соны телефондар бар. Ей. Сені кіндей телефон бақты. Ей. Кім әлі ад? Бекболот. Ей, Бекболот. Ирдағанды білесің бе?